Hello, ladies and gentlemen. Ɛn Kinyɛ Jany. Yɛ bɛ raar kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ɛnɔ. Ŋuɔt kɔn ta̱nɛ kɛ diɛr mi yɔal kɛ a weekday. Kä guiɛ yɛ ni, I guess cɛ rɛ ma yɛ ŋä naan juɔ̱ŋ da̱rɛ wä kɛ juɔ̱k kamil. I guess bi la ni juɔ̱ŋ da̱rɛ wä la wä, kalɛ bɛ raar. Ɛnɔ. Ɛnɛ wä, ŋɔani ba kä lɛ pol wä bi dɛ bä. Kä ŋäci la ŋa̱ci ni jɛ. Ɛnɔ, kä ta̱a̱ inan lɛ rɔɔdɛ kɛ luk gan kɔn, kä mɛni tin diaali kɔn in. Ti la̱a̱t kɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Sometime bi lɛ biɛt, bi lɛ ca̱r. Cɛ lon ni wee ci exit. Ɛnɔ. Topic dee min bɛ raar kɛ gua̱a̱th inan bɛ raar. Derɛ la woman power. Ɛnɔ, ci ɛn topic ɛn title la yɛ gɔr, Nuer women kä 16 county. Ɛnɔ, kä min luɔtdɛ jɛnɛ. Gua̱th la bä kɛ raar kɛ guul. Nɛy ti kɔn la wä wä ca̱r. Mä la nɛy ni gaat ti kɔn in tɛkɛ mä bia kulɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mä la wu human in an in wa la wu min lä ni la̱t. Wa cɛ rɔ la kuɛ bothering. Ni kalam ni cɛ la wee kalam ni mi yi̱k a jiɛ intelligent ni wec muɔ̱ɔ̱n. It's very hard in wä kɛ kalam ni. La ji̱ yɛn jɛn gua̱a̱ny nyuur thi̱n mi yiɛ jiɛn gaat ti kɔn diaal la nɛɛni gat ba cɔl mɔ dɔ̱a̱r. Biɛ jiɛ they are smart enough. Ɛnɔ. Kɔn ti kɔn in cara ni kɛ. Yani kɛn kɔn in la wä basic dɛ kɛn diaal. Kɛ challenge dɛ kɛn leader bi diɛl yɛn kɛ kɛ. Mä nɛɛni ram mä mɔ bäny mahandis ni kɔn in diaal ikɔn. Kä mä nɛɛni ram mä mɔ scientist wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dak ɣöö jɛn tɛ gua̱th ti ŋuan la jɛlɛ. Wɛ gua̱th ni ti kɔn wɛ thi̱n kɛ mission. Mi kualɛ nööŋ ni yɛn te yɛn tɔ. Dee la dee compare jɛ kɛ power mäni nan in ben raar in tämɛ. Kä power mäni nan in ben raar. Guɛy ni ta̱a̱dɛ bä. Kä power in min ben raar. Ni ciaŋ la ruac kɛn. Sometime la ya̱k ni kɛ la kɛn i̱ kɔn i̱ yɛn wuni mi yia nyuani kɔn i̱ ba wɛl i̱ take over. Guɛy jɛ ɛn i̱ banɛ guiy bɛ te guɛy mi tɔt ɛn tämɛ ɛn take over nan kä kɛ. Ɛn ɛn take over kä ɣöö ɛn ciek bä. Ca bi näk kä te wut mɔ wut thi̱n. Min kɔrɛ lar jɛ nu kɛn ɛn power yɛn inan. Jɛn ɛ ben raarä, cɛ nɛn kä män ben tiɛw, kä cɛ nɛn. Dee ku lar ɛn ɣöö nyi nuɔrä kä ben tiɛw, kä mini nyi nuɔrä rɛy lɔkä. Tin diaarɛ diɛn moc kɛ luɔtdiɛn kuac inan. So mi luni ɣöö power inan, ɛ power mi banɛ guic bän ɣöö män kɔn in tämɛ. Ci history diɛn cɛ thia̱a̱n ɣöö bɛ ben raar. Kä ɣöö bɛ ben raar, jɛn ɣöö ni nan lo̱k kɛ kɛn in tämɛ. I guess bi wun ti tɔ̱ wuni ba diɛn mathin. Kɛ thilɛ wec mɛ la kɔc li̱w ni ciek thi̱n la kɔc li̱w ni wut. Ɛnɔ. Ni nɛn kɛ yi ben raar kä ben tiw. Mana dhɛ ni nan ram mi wi̱c kɛ palia mana kueth kɛ kɔn wuni ni nan. Ni nɛn ɛ jɛn ɣöö banɛ ku pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Ɛn la jiö na banɛ pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Ɛ ka̱ŋdä mɛ la wu mɛ gua̱th ɛ way wä jiäthin mɛ wɛ kuac explain kɛ ji̱ deri. Deri tharɛ kɛn wi̱cdɛ ciɛ dɛ liŋ. Kɔn la jiö raan ban ku pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Ɛnɔ. Ko ca jɛ go̱r ni bi muŋä kä, kä ca jɛ go̱r ni bi ŋä muŋä kä. Ɛn la jiö ni ji̱ ban ku pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Ɛnɔ. Ɛ ka̱ŋdä mɛ la ka̱ŋ mɛ la latdä ɛn yɛn ɔ. Kɛn ɛ ɣöö cu jɛ lä raan. Ɛ rɛw te yɛn tɔ. Mi ti kɛ plan du, kä ɣöö mi jiö raan cu jɛ lä raan. Mi ti kɛ plan du mi bi la̱th lät, la jiö raan cu jɛ lä raan. Ɛ jɛ ku pek ni ɛ kɔn mi ti kɛ plan la ɣöö ɛ ŋun in bi kɔk in thurbil, kɔk in cieŋ kɛ whatever, la jiö raan cu jɛ lä raan. La ta̱k kɛ ka̱ŋ kä da̱a̱r rɛw te la nhɔk ɛlɔ̱ŋ rɛy tekä dä, kä kɛn kɔn in jäl kɛ. Mi ben raar ɛ duŋ män, ɛ duŋ män kɔn. Män kɔn in tämɛ. Ben yi bɛ kä raar kä diɛɛr mi yual kɛ ben tiw. Nɛ cia kɛ nɛn min ɛ gua̱thkiɛn kɔn ya wä ga̱a̱ kɛn. Ɛnɔ. Kä ɛn yia nɛn ɛn power yɛn ɛn tämɛ. I believe kakä touch. Kärɛ liŋ tɛ cieŋ mɛ a yiɛn kɛ. Kɔn inan ɛ jɛn puɔ̱ny köör inan inɛnɛ. Kä ɣöö wur mä la ɣöö guicɛ la ɣöö ba mänä ba kä yum leth nhiamdɛ. Mana, bi rɔɔd wi̱i̱ nyuuth ɛ run ɛmɔ ni ɣöö ji̱n dee la wur kɛ dee la ciek. Power män inan, kuanɛ kɛ appreciate kɛ activity ni kiɛn kɔn la̱r kɛ kɛn. Kä ɛn jɛn bɛ raar ɛn ɣöö ba bɛ cum nɛn ɛ kɔn ɛn ɣöö nyiee kɔn. Ŋa̱cnɛ ɛn kɛ Jubɛ mɛ wa̱a̱dɛ jɛ kɔn lar ɛn nyiec Junub ni kɛn rial mi yi̱k ɛn nɛn duɔl kä diɛɛr mi yal kɛ Jubɛ ɛn tämɛ. Ɛn gua̱a̱n duɔl kɛ thi̱n ca däp. Ɛnɔ. Mi yi̱k ɛn nɛn duɔl kɛ mënɛ Mama Rebecca mi yi̱k ɛn nɛn ti kɔn la lat ɛn nhiam mään. Kä nɛy ti kɔn in da̱k kɛ wec kɛn. So mi luni ɣöö kɔn mi te power kä la ɣöö gɔaa li̱eŋdɛ. La kuanɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la gɔaa ni mi nani gɔaa li̱eŋdɛ. Mi yɛ liŋ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi liŋ jɛ. La gɔaa ni mi la kua enjoy ɛlɔ̱ŋ, ɛ mi nhɔakɛ li̱eŋdɛ. Mi ca li̱eŋdɛ nhɔk, thilɛ enjoyment mi la la̱r kɛ thi̱n. Ɛnɔ. Dee jiön kɔn kä 16 county ni kɔn, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri guɔ̱ɔ̱r ɛ nyiee kɔn. Kä ɣöö banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn ko̱r ca, ɛn ko̱r ɛn tämɛ go̱o̱r ɛn ba lɛ lɛpɛ kɛn. Kä ca go̱o̱r ɛ bä ca ku lɛpɛ kɛn already. Kä mi yakɛ nɛn jäl kɛ to̱ŋ ji̱ ɛ kɛ lany ni ti kɔn in jäl kɛ. Ɛn guɛn kɛ lany ɛ jɛn ji̱n run. Ɛnɔ. So dee jiɔni kɔn ni wuni at this time gari. La kuanɛ ti kɔn in banɛ com ni rɔ kä community dan ŋa̱cni kɛ. Yap mɛ cɛ la thilɛ gua̱n naŋ ji̱ thi̱n. Cɛn kiɛ jieny kä disturi ca raan ja yɛp la jiöni jɛ bi wä pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. This is simple case kä. Ɛnɔ. Ko yap ji̱ kä kɛ mä dee jiöni ji̱ bi ta̱a̱dɛ bi wä pa̱a̱r ɛn wä bi ta̱a̱dɛ pa̱a̱r wä bi succeed ɛn wä ji̱ bi succeed ma bɛ wä jɔɔy kä ji̱ jɔɔ. I don't think go̱o̱rɛ yap. Ɛnɔ. Luek kɛnɛ wä yap in raan la kɛ go̱o̱l. Ɛnɔ, cɛ ɣän mi lueek ni ji̱. Bɛ rir ji̱n ɛ cäŋ däär in bo̱r. Ɛn ɣöö jiö ji̱ ci ja̱ bi kɛ la̱t. Ɛnɔ, ca yiäm ni ji̱. Ɛnɔ. So bi bɛ raar ba raar kɛ kɛn män kɔn kä power nan in la wä kua rɔn ɛ kɛn ɛn tämɛ. Kä ni nan yi ŋɔaŋ ni kɛn. Cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Manɛ kɔn wun ti kua power an kua di nyɔk ruanɛ kɛn ni canɛ kɛn nä jɔ. Kä mi yi wä kä background ni kä distur an amäni kɔn ɛn kɛn nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ distur an kɛn ɛn tämɛ. Mi jiäk kɛ wi̱i̱ kɛ media kä ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä mi wiak kɛ kulɛ päl ŋa̱a̱ni tin ba guɔ̱ɔ̱r. Bakɛ yɛ wä no̱o̱ŋ jur ba ŋul mi yiëë jiɛn ɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r ɛn distur an kä jiäk wun nuɔ̱ɔ̱rä. Näk ɛ nyal yi lɔcdi jiɛth. Yan mi yiëë jiɛn ɛ nɛy kɔn ba kɔn luɔ̱c distur an ɛ nɛn kɛn mäni kɔn. Ɛnɔ. Kä ɣöö dee yit ba na luɔ̱c kä distur. Wuni tëë wec muɔ̱ɔ̱n ɛ göl. Ɛn ëë dan mi yikɛ thiec diet yɔal kɛ, cikɛ dha̱a̱r raar kä diet yɔal kɛ 12 disciple. Mana kɛ dɔ̱ŋ te gua̱a̱thdiɛn tɛth thi̱n. Ɛn raan nɛy diaal yi̱ bi yut te guäk kɛl. 12 disciple mä la ɣöö ɛ tämɛ kualɛ bä naŋ ba wee yɛ ɣöö kakä muc kɛ yio̱w kɛ ɣöö tɛkɛ wee inan kua cä lany kɛ mä la ɣöö sometime it does not even make sense. Ɛnɔ. Ɛn mi kuayɛ compare kɛn tɔ ni gua̱a̱n la bä buɔ̱m bɛ raar thi̱n, bɛ raar anywhere. Just ɛn tɔ kua̱ ma thi̱n ni kɛ comparison, buɔ̱m bɛ raar anywhere. Ɛnɔ. Kä bɛ raar kɛ decision nan ya ni raar kɛn ji̱kɛ. Ɛn ti kɔn in la̱r kɛ nyiee kɔn in tämɛ kuanɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ta̱a̱ kɛ nan te bän ti wu. Min dee la thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gueydä, there is a change. Gueydä lan kinyɛ jieny. Ca i̱ bi lar gueydä, nɛn ɛ gueydä. Ɛ wee wä no̱o̱ŋ ni kä akir nɛ rɛy buli. Ɛ bɛ bi yiath ni nyuɔ̱ŋ. There is a change kä gaatkɛ. Not even di̱tkɛ, gaatkɛ ti tɔ ca bam ni there is a change. Ɛnɔ. Ɛ wee there is a change ni rɛy kɔn ɛ bäk raar kä UNMISS. Ɛ kɛn county ni da̱ŋ bärɔw kɛn diaal. Kɛ dee lar ɛn ɣöö ɛ kɛn county ni da̱ŋ wäl bäkɛl kɛn diaal. Kɔn UNMISS bä tiɛw. Ɛn county ni kɔn da̱ŋ wäl bäkɛl. Ɛn i̱ gat mi yiëë go̱o̱r ɛn ɣöö bi wä cieŋ ɛn wi̱ni kɛ yɛ ŋa̱a̱ wi̱ni bɛ te thi̱n. Ɛnɔ, kä mëë yikɛ bä raar, I believe, kɛ kɛ loc rɛy kɛ ɣöö bä wä gua̱cni kɛn. Yikɛ bä raar kä yikɛ loc ni rɛy. So mi luni ɣöö change, when it come, la no̱o̱ŋ ɛ generation inan ɛ no̱o̱ŋ jɛ raar. Ɛnɔ. Ɛn generation inan no̱o̱ŋ jɛ raar, ɛ generation inan in la ɣöö nɛy ti kɔn te ji̱ jiääni. Ca ji̱ bi luäŋ ɛ ga̱ŋ ɛ kɛn. Kɔ generation inan in la tho̱ŋ naath ɛ tho̱ŋ ɛ mi nan in la ɣöö ɛn ji̱ jiääni diaal. Tin ca go̱r in ɣöö jiɛn nu lapɛ cieŋ ciɛ guɔ. Bikɛ wä jiɛ yäŋ lat in mi dee gɔaa kɛ bä ba i̱ jiɛ yuɔc tok. Ni jɛn derɛ gɔaa kɛ kɛ ba i̱ jiɛ yuɔc tok kɔn la̱t ni ni jiɛ. Ɛ jɛn kuay ni jiɛ män. Nɛn ti kɔn la la̱t kɛ. Mä ya wee la̱t kɛ kɛn. Cɛ nɛ min cikɛ bä raar ni tämɛ kä Bentiu, kä cikɛ bä raar käŋ kɔn ni kɔn. Bɛy ni nɛy ti kɔn in la wee, nɛy ti kɔn wa wä ciö raar. Ɛ nɛy ti kɔn in ti tɔ̱ ji̱ jiääni. Cɛ nɛy ti kɔn in la wee kä kɔn ni kɔn in tämɛ. Na̱kɛ kɔn kɛn kä ba män kɛn gaat ba kɛ wä nyɔc ciöl kɛn. Ɛ luɔ̱nyɛ kä kɔ. Especially bɛ dhian nɛ Kiir. Kä duundiɛn män ëë kɔn ëë ya lo̱o̱k kɛn män ëë kɔn ëë yi te diet yikɛ te 12 years ɛn te wäkɛ kä 14 years kä diɛɛr mi yɔal kɛ UNMISS. Kɛ ɣöö ca duŋ nɛɛni Kiir ca lo̱o̱k kɛn. Ɛ kɛn män kɔn in ben raar ɛn tämɛ at this time. Kä ji̱ raan wi̱c ŋi̱th du ya bi play kä diaal. Mä la bi human yään kiɛn ji̱ ŋi̱th dee ciɛ dee play so many times now. It cannot even work. Ŋi̱th di ca bi play around so many times now. Ɛn tɔ̱tɔ̱ ca sɛn yac ɛmɛ cɛn ɛmɛn ɛ kɔn ɛ ca ri diɛn ŋuɔ̱k ŋany. Nɛ kɛ 2013 ŋi̱th diɛn ka̱n ɛ luäŋ ɛn ba play in tämɛ. Ŋi̱th diɛn ni car kä kɛm. Car kɛ nɛ power nan yi bek kä raar in tämɛ. Ɛn ɣöö power dee gɛny di kɛn. Kä yɛ cop kä ɣöö ba gɛny kɛn in tämɛ. Kä run 12 kɛ run 13 kɛ 14 cɛ ya gaŋ nɔ diɛn kä kɛm. I guess ɛn power yɛn ɛ kua mɛ kua generate kɛn kä ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö bikɛ bä raar bikɛ loc kä enemy. It's the same power nan kua run kɛn in tämɛ. Mä la bi human ŋäcni jɛ power ru ɛn la ɣöö power ru ji̱ la ŋäthi ni mi nan in mɔ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Mɛ la liɛŋɛ jɛ tɛ ka̱ŋ mɛ la no̱ŋɛ kɔn ni nyiŋ go̱o̱lä jɛn ba ram mɛ na̱a̱n wi̱i̱ kuekä dämɔ. Ji̱n mi ti kɛ rac mi ti kɛ bal yön ɣöö ji̱n a ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. A jɛn wɛr ba in la te power ru la tɛthin. A jɛn in la luäŋ in rɔɔdu bä na kuän in la kuän biɛ luäŋ in no̱ŋ. Ɛn in an ɛ power ru mi tɛthin. Tɔ diaal lɔ la luäŋ kɛ la̱t. Power ru mi yɛ jiɛn ŋi̱thdu la ɣöö cɛ thii power ŋi̱thdu. Ɛ la ɣöö la lɛɛl ɛ ŋɔaani bɛ wee ɛ bɛɛl ɛ la̱t run ko̱r riɛk ɛ bɛɛl ɛ la̱t run. Ɣän cäŋ ba yɛ bä nyɔk cuɔ̱m bä wuni power mä dɔ̱ŋ. Ji̱ raan ɛn dan deri la̱t ɛn walɛ. Kɛ dɔ̱ŋ run deri lɔ̱ŋ ni ji̱n bi na jiö bɛ la̱t run. Ɛ run bɛ yɛ wä nyɔk cuɛt. Mana ɛn in deri la̱t ɛn walɛ yɛ kalath. Ba wä nyɔk ni ɛ jiö thi̱n ɛmɛ dɔ̱ŋ. Mä la wä bi la wä gui̱ny nɛn mi la wä bum ni jɛn ɛn ɛmɛ. Bum ɛmɛ dan ca ci mɛ dɔ̱ŋ ci lɔr la wä nyɔk käth. Yan mä yiɛ jiɛn tɔ diaal lɔ kä power bi ta human. La gɔaa ni wä duɔ̱ɔ̱r biɛ la̱r kä biɛ moc kɛ dhamandɛ. Ɛn ɛmɔ power of human duɔ̱ɔ̱r la go̱o̱ri jɛ ni wä biɛ la̱r kä biɛ moc kɛ dhamandɛ. Ɛ cäŋ ci lar jɛ bä ni wä ŋak ɛmɛ a päl raar ɛ jɛn. Ɛn ɔ yi power yiɛ la̱th in wanɔ ɛn ɔ ji̱n ci ji̱n in an in la wä biɛ tuɔk ko̱r ɛ ŋak jɛn ɛ jɛ päl raar ɛ jɛn. Ɛ power yiɛ la̱th in wanɔ ci rɔɔdu bo̱o̱th ɛ riŋ kɛ jɛ. La li̱p ni ɣöö ŋak mi wɛŋ ɣöö a tɛk. So power cu ja biɛ use la tool mɛ la ɣöö kui̱ latdɛ. Ɛnɔ nɛn thurbil nan la gɛɛri. Mi kini break dɛ dɔany ŋäc gua̱a̱ndɛ inaŋ thi̱n. So ɛn tɔ̱tɔ̱ kua an kɛ ɛn tui̱t ɛn ca jɛ go̱r ɛn ɣöö bä wä lɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱t kɔn ta̱nɛ kɛ diɛɛr mi yɔal kɛ ŋut dee kɔn jiö mi nan in ci bɛ raar kä män ɛn bapɛ lan ni män kɔn diaal kä 16 county ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɔ kän inan bɛ kɔn li̱i̱t kɔn wuni ni ɣöö banɛ nyieny kɛ wun te kɔŋ. Ɛn ɛmɛ ji̱n wut la ɣöö ci ku dhal rɛy wutä. Kɔn mäni kɔn in jäl lä kɛ to̱ŋ kɔn inan ɛ peaceful diɛɛr mi yɔal kɛ peaceful rally ni lar kɛ kɛn. Jäl kɛ nɛ to̱ŋ kiɛn. Kä mi wä kɛ ji̱ kɛ taŋ mi kulɛ wi̱i̱ wi̱i̱ kɛ wä tɔ̱c. Ci ŋu lɛlɛ ni yɛn ɔ. I guess ɛn bi ta̱a̱rɛ biɛ ku pa̱a̱rɛ ji̱n. Ɛnɔ kɔn mi yan ɛ ku nɛn ɛn powerful inan min ki̱r kɛn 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 to̱ŋkiɛn kä ba maktab du wä ma ya jiɛ kɛn ni wä kɛn dee wä kueth ni thi̱n kɛn dee kueth kɛn kɛn to̱ŋ ti kɔn. 'Cause they are not coming in wä kɛn kɛ harmful. Ma jiök ni ji̱ ŋun ni gaat kɔ mɔ kɛn. Mä wi̱i̱ kulɛ wee gɔɔk kɛ ɛ humiliation inan yɛ kulɛ cak ni ji̱ mä wi̱i̱ wee lär yɛ kɛ. Mana bɛ te wur mi dɔ̱ŋ bä mi yɛ go̱rɛ ni ɣöö ji̱n cɛ ca ni ji̱ la gua̱n humiliation ɛ. Ku wec guli yɛ dääk la ɣöö thilɛ mi ŋäci. Kɔn nɛy ti kɔn diaal in da̱a̱k wec nuɔ̱ɔ̱rä kɛn thil raan mi ŋäci kul kul. Ɛn kiɛn jieny kua consider ni kɔn thil raan mi ŋäci. Wec nuɔ̱ɔ̱rä mi naan ca dee dääk raan. Nä mi kiɛr kä di̱t ɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä wec nuɔ̱ɔ̱rä ca dee thop ca dee thop. So kä kɔn ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn ba ni kɛn nöö ba bi cum ni kɔn ɛn nöö power mäni nan in ben raar ala nyiee kɔn kä mini män kɔn. Kuanɛ guiy ni kɛ. Ta̱a̱ nan in lär rɔɔdɛ kä Bentiu wän tämɛ. Cɛnɛ mɛ la̱t ɛ yɛ mɔ. This is wɛy rɛ mi nan in la ɣöö la nyuɔrä mɛ yɛ jiö ɛn mɛ yɛ wee nyuɔrä. Thilɛ mɛ dɔ̱ŋ mɛ la car ni jɛ. La car ni min dee gɔaa kɛ wec ɛ nuɔ̱ɔ̱n ni dee gɔaa kɛ wec ɛ ŋu. Ɛ la car ni min dee gɔaa kɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱n life dä dee enjoy di. Ɛnɔ. Ɛn ɣöö bi ram mi dɔ̱ŋ bɛ life dɛ bɛ enjoy mini ji̱n bɛ you will feel peaceful. Ɛn ɛ kul ɛn ɛ tha̱a̱ŋ kɔn ɛn tämɛ yiëë bä raar kɛ run waŋ ɛn tämɛ morning. Ɛn ɛ ɣöö tɛn nɛy rɛ kɔŋ ta̱a̱ la ɣöö ta̱a̱ ga̱a̱cnä. Nɛy diaal mi kɛ peaceful in dhɔr yal kɛ South Sudan in tämɛ. Guɛy jɛ ɛn dee, I guess ɛn dee, deri jiɛn ma tam mɔ, deri wä ma tam mɔ. Ɛn tɔ diaal mɔ bakɛ bä add into bä kɔn cum topic dee mɛ bɛ raar män kɔn yɛ ta̱a̱ inan in te dhɔr in cɔal kɛ Bentiu. Bentiu, nyi wec Nuäär ɛn dhɔɔl kä guɛy rɛm in guɛy yɛn ɛ kɛ cikɛ liɛŋ. Kä cikɛ liɛŋ, liɛŋ ɛ ɣöö ca kac i̱ ca bä liŋ. Ɛnɔ. Kä ɛn kac liŋ ɛn ram mä la ɣöö mä ŋäc thuɔ̱k ca liŋ gua̱n kacä. Kɛ ɣän la jiön naath gua̱n kacä mi naan in jiɛn bi wä kä wur mä dɔ̱ŋ. Ba wä in kui̱ bɛ wur mä dɔ̱ŋ. Kä bi wee puɔ̱n naath ɛn in naan la cɔal ɛ gua̱n kacä. Ɛ la jiön naath wec Nuäär mëëdan. Thilɛ wur mi ci ɣɔ̱k kɛ kɔc pɛy kɛ mut. Thilɛ jɛ kenɛ mëë tuɔɔk. Thilɛ gɔl mä ya mëë pec ɛn wec Nuäärä la rol ɛn rɔɔdɛ bɛ gɔl nɛn te kɔŋ. Cɛ ta̱a̱ ɣëë la bilɛ riam ɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Bikɛ lɛ wä pɛy ɛn wi̱ni. Ɛ so bä kɔn bä ka̱n ɛ cak kä genetic dan ɛn ɣöö kɔn ɛ ba nan pɛy. Kɔndan lɛ wä pɛy, ku pɛy nɛ nyal wi̱cɛ wä adapted i̱di. Ɛ thuɔ̱ŋdiɛn ni wi̱cɛ wä adapted kɛ jɛ. Yani nɛ ŋi̱th inan in car jɛ bä ŋi̱th mi ci lät. Ɛnɔ. Kä cä wä lɔ̱ŋ kɛ com jiön ɛ kɔn ɛ power män. Guɛcnɛ jɛ kä ni nan la̱t kɛ kɛn. Jɛn ta̱a̱ inan la nɛn ciek mä la yiëë wuni. La tɛn ɛn jɛ ko̱o̱r. Ɛn kui̱ in tɛ thi̱n wɛ mä kuenyɛ kɛ muɔyɛ kɛ muni. Ɛnɔ. Mä ca lɛ wee giɛr kɛ bä biɛ nɛn ɛn jɛn power ɛn jɛn inan in la bɛ rɔɔdɛ wä yuɔr thi̱n. Bi wur in la wur bɛ mut ɛ nyɔn ɛ kap bɛ wut, wur in mɔ wur la muɔyɛ wut, dir mi yɔal kɛ mut ɛ cɛ jɛ, cɛ ciek yieth piny kɛnɛ ram inan in min ca gaŋ ɛ ciek. La bɛ lɛ wä go̱rä wɛy mɛ dɔ̱ŋ wä dee lɛ wä jiäkni. Ɛnɔ. Ko nɛ wä yi ciek yi yath piny kɛ kɛnɛ wur, mana a kueth mi di̱i̱t ɛnɔ. Ɛnɔ. Kä ni ɛn di̱i̱t ɛ jɛ ciɛ wä ciɛ human. Ɛn wä jɛ nɛ ram mä la wä tëkdä ka̱n ɛ ca ɛn wä bɛ te rɛy macakɛli, macakɛli kɛ tekɛ jɛ duëlɛ. Macakɛli ko̱ri ti cɛ la tɛ thi̱n. Ben ɛ wuni kɛnɛ män, kɛnɛ any ben ɛ wuni kɛnɛ wuni. Ɛ män la nyiey ni kɛnɛ la kɛn män. Ɛn kukɛ la nyier ku wä riam guädɛ ni kua ŋu lɛli di kua rɛ diɛn. Ɛn nɛmɔ mä yikɛ jiɛ riam kɛ riam kɛnɛ kɛ riam diɛn. Mä la ben wur la bɛ bɛ rɛy ni kɛ bɛ jiɛ nyiri. So yan mi yɛ jiɛ kä category gar kä wec nan ya cak ni kɔn ɛ Kuoth dee wec mi den ɛ ŋa̱c bä ni den ɛ gɔrä kɛ. Ɛn ti kɔn in gɔw kɛ kɔn den ɛ gɔrä kɛ kä den ɛ ŋi̱i̱n rɔ dan kɛ. Yan mi yɛ jiɛ power an kɔn nuɔri ɛ power mi gɔaa lɔŋ. Kä tan ɛ freedom mi gɔaa lɔŋ. Ɛnɔ nɛn ni kɔn ba bi using tämɛ ni wec nuɔrä thilɛ freedom. Ɛn la lar ɛ mëë dan ɛn kinyɛ jeny. Ɛn ɔ nyɛn nuɔrä rial ɛ nyin kɛ kɛ bɛ nyin rial ɛ kɛ ca nyɛ ɔ guur ɔ man kɛn ɛ guan. Bɛ wä buul. Kuɛ bɛ rath kuɛ luny jɔw thok ba kä kuɛ ŋu lɛl ɛn tɔ diaal lɔ kɛ power ɛ a käm nyin wä ri mëë dan ɛ gɔlan. Kɛn tɛm bi raan bi jiɛ bɛ lar ɛn ɣöö ɛ jɛ ɛ tɛkɛ abuse mɛ la lar kɛ. Ram inan jɛ go̱r ɣöö bɛ thuɔ̱k bɛ nööŋ wi̱c kɛ bɛ ji̱ wec bɛ kɛn la thuɔ̱k. Go̱r ɛn ɣöö wec bɛ ba abuse kɛ wec rɛ mi dɔ̱ŋ inan bi raar kɛ jɛ. jiɛ tëk wuni, la lär ni ji̱kɛ. Cä nɛ min ɛn tëk dhɔran, ɛn kinyɛ jeny mi jiɛ yɛ, ɛn Jinub nan. Banɛ dhil la wä banɛ nyuur wi̱i̱ kɔam ni mi nan. Ɛ tëk mi ŋa̱th ɛ ɣä community dan. Ɛnɔ. Kä yiëŋ yan ɛ wä jiɛ run bä ni ɣä kɔn. Banɛ bɛ raar thi̱n bä. Ɛ tëk mɛ la wä dee jɛ approve kɛ wɛy inan in canɛ go̱r ni banɛ bɛ raar, banɛ bɛ raar kä Jinub, banɛ la country. Ɛn ti ti cɔl kɔn ɛ tɔ 16 county mɛ, cikɛ county. Kɔmɛ yɛ jiɛ Nathɛr inan. Ɛn ti dee kulɛ wä cɔl ɛ county, ɛ jɛn Pa̱a̱n Anyaŋ, ɛ jɛn Mandɛɛŋ, ɛ jɛn Tɔr Puɔt, ɛn tɔ dee kulɛ wä cɔl ɛ county. Kɔmɛ yɛ jiɛ, ɛ jɛ kualar ɛn ɣöö kä state in ta̱a̱ thi̱n, mi cɔal kɛ Iowa. Ɛn diɛr mi cɔal kɛ one county, mi cɔal kɛ Puɔk County. Mi nɛɛni Thurbil ɛ la ɣöö ca gɔ̱rä pulɛ dee Puɔk County kɔn ɛn registration Thurbil ikɔn. Wäkɛ kä jɛn Puɔk County mi ya gɔ̱rä Puɔk County. Mi ya gɔ̱rä Dallas County, biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ registration Thurbil lu. Cäŋ yiëë wä yɔr piny kä diɛr mi yɔal kɛ station, kä diɛr mi yɔal kɛ Des Moines. Ba direct to the county mi nani nɛ la wä county ni mi, ba wä di bar lɛ, jɛn registration Thurbil. Cu ja yɛn nɛ la wa ruɔl guɔ kɛɛl ɛ yɛ thilɛ gua̱a̱m wä thi̱n, no. Ɛnɔ. Kä mi jiɛ jiɛn Puɔk County kä diɛr mi yɔal kɛ Iowa. Jiölɛ kɛ 313,000 people. 513,000, 513,000 people. Mi lundɛ wä yɛr a ta̱a̱ nan min la wä cieŋ. Tɛ cieŋ nan kɔakɛ kɛ 500. So nɔ one county. Ma Nasir inan would not be a county. Ma yan la country in term la wä cieŋ yan ku declare rɔ bɛ la country. Nasir could be a state. Kɔn ɛn ti kɔn ɛn gua̱th ti tuɔp tuɔp ti kɔn diaal ɛn nath Mandɛɛŋ ni nath Tɔr Puɔ̱n ni Pa̱a̱n Anyaŋ ni Tɔr Kɛɛr tɔ, ɛ ti kɔn dee kulɛ wä kɔn under state ɛn wä kɛn ɛ kɛ ajɛ dä. Ɛ kɛ county ni. Yani mi yan ɛ accept it bä kɛ wec inan i̱ ben ŋɔa raar dhɔr in cɔal kɛ Junub ŋa̱cni jɛ ɛn wä kɔn. Ma ta̱nɛ kɛ 16 county in dhɔr in cɔal kɛ Junub. Mi canɛ wä kä calculation of human being mi yi gɔ̱a̱r derɛ ŋa̱c ɛn wä kɔn luaŋnɛ country. Human being mi yi gɔ̱a̱r a puc derɛ ŋa̱c ɛ la wä derɛ rɔɔdɛ compare ni kɛ jɛn state inan in tɛ thi̱n. Ma go̱o̱ri ni wä bi gaat Nuɔ̱ɔ̱rä bi kɛ la̱th wä. Ɛnɔ. Kä ɛn thuɔ̱k yɛ bia ɣöö kɔn ɛ cä ɛ kɔn ɛ palä dan nyuɔ̱n kä ram mi dɔ̱ŋ. Banɛ kulɛ wä nyɔɔn ɛ diet yɔal ɛ county ni kɔn ɛ banɛ kulɛ wä nyɔɔn ɛ kɛ tëër run. Ma ram mi yieen ɔ. Ɛn kɔm inan in jɛn ɛ guic yɛ la wä ɛ yani derɛ kɔn dhia jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Wanɛ ni rɛydɛ. Banɛ ta̱a̱dɛ wä guic kɛ jɛ. Ɛn cä wä ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö bä na cum, cum dee la di̱t ɛlɔ̱ŋ, mä warɔ jiɛ ta̱a̱m kɛ Saturday kɛ Sunday in la ben raar. So walɛ, ŋurɛ weekday yɛ Friday in walɛ, dee jiɔni yɛ power run, yɛn nyi wee Nuɔr, cäŋ cä rɛydɛ cɛ bɛ nyɔk mär cum, ba raar kɛ power nan yɛ nɛn kä yɛ. Ɛ kän kuacɛ la compare kɛ mi nani ni la wä tɛ nyierä la ruac. Ɛ la lar kɛ jɛ nu ɛ kɔ yɛn wuni mi yɛ dual. Kɔn bakɔ yɛ lɛ take over. Ɛn tämɛ ɛn take over kä män, I guess canɛ witness a little bit. Ɛn ina la guɛy ni ni yɛrɛ mä la wä kɛ dɔŋ la lar kɛ ni jɛ lɛ bɛ nyiri kɔn. Ɛn decision ina ni la lar kɛ nyiri kɔn. Ɛ jɛn the same thing yu bär raar kä thaŋ yɛn ɛn tämɛ. Ɛnɔ mi luni ɣöö ɛn decision inan la lar kɛ kɛn kɔn ba yɛl i̱ take over kä yin wuni. Ɛ decision mä la ɣöö ɛ very dangerous mä yan ɛ guic. Ɛ very dangerous kä ɣöö kɔn ɛ canɛ nyuɔn ɛ puc. Nyiee kɔn ya ku ji̱n ɣöö ba kɔn ku set up kɛ way mä la ɣöö bi rɔɔd ku nyuuth la nyuɔn ɛ la ji̱n. Kä mi wi̱i̱ kɛ wä kä maktab ram mä la ɣöö mä gäŋ mä maktab jäŋä kä dee cɔl ɛ maktab jäŋä. Ɛn a yɛ maktab inan te wur mi jɔal kɛ Riek Bim ɛ maktab jäŋä ni nan cɛ dee la maktab Nuɔrä. Kä nɛ UNMISS inan nɛ UNMISS cɛ ti kä under diɛr mi jɔal kɛ government nan wala. Min nɛ la wä nyuuth jɛ bä nööm bä ti wä power ɛ bɛ rɔt again. Kɔn UNMISS cɛ ti ter jäŋä nä kä day one. Ɛ wä na kä UNMISS kä Bentiu. Tɛ ter a yu. Nɛ ti kɔn la ruac bä ti la wee yɛn bä ti wee Riek Machar yɛ dee wä thi̱n. Okay, kä män bä ti wä kɛn yaku nɛn nɔ. gat bä tiɛɛk puc ala ɣöö bɛ kɛ pal näk amäni kɔn. So kä dee jiɔn i̱ kɔn wuni lɔcdan jɛ la tɛth kɛ mi gɔaa mi ya nuɔ̱n nhial. Mi la diw jɛ la ɣöö te rɛydɛ tɛkɛ kac la cäri bi lɛ nyuur jiö ja bi yäŋ ni naan i̱ cuŋ bi na jiö ti kɛ kac. Ɛ jɛn kuay la jiö ɣän kiɛ jieny mi yɛ wee banɛ ku pa̱a̱r ta̱a̱dɛ kɛ bi ku pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Ɛ la ca yɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ɛ cɛ bi jakä ram mi jiö kä diɛr mi yal kɛ public. Ɛnɔ kɔ nyin public ti kɔn kɛ te gööl. Ɛn kɛn la wi̱i̱ riet bi wä jieth thi̱n ba jiök ŋak ŋuc in a luthɔ. Ji̱ raan mi la bi ram mi la ɣöö la bi ram mi la ɣöö go̱o̱ri ɣöö bi nyieny kɛ ram mi la ɣöö tia̱a̱k kɛ riɛk ɛ puc. Go̱o̱rɛ wiak go̱o̱rɛ dun gööli. Nyin public ti kɔn yiëë ro̱ŋ ɛn ɣöö bakɛ däk. Ɛ te la wäni ji̱n kɛ ɣöö bi wä gaŋ ni kɛ. Ɛn ɣöö ni kɔn yi ben ɛ la ɣöö bä bɛ duɔl kɛ cör wec la wäni ji̱n ti kɛ plan ɛn ɣöö mi yɛ te mi ji̱ kɔ jiɛ yɛn nɛy ti kɔn la wana ɣöö dua̱c mäc ni diɛr ni luee kuthni. Ɛn nɛy ti la guiy ni power yɛn ɛn ɣöö ji̱n deri rɔɔdu deri te power mi ca dee ŋa̱c ɛ kɛn dee wä luäni kɛ run kɛ muɔlä. So kɛn nyin public kä tɔ nyin public kä yiëë cikɛ nyin rɔlä. Ɛnɔ. Ciɛ dee bi wä go̱o̱r ɔ ba i̱ lueeth thi̱n ba i̱ jiök ŋak ji̱n ɛ ŋuc ji̱n a liŋ. No, ɛn tɔ diaal ɔ ji̱n ŋi̱i̱ni rɔɔdu kɛ tëk ɛ göl. Tëk ɛ göl. Jɛ nan dee ba yɛ kä table lun ɛn ɔ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn i̱ ben. Mëni yɛn nyin nuɔ̱ɔ̱rä, mëni di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ ɛn thilɛ tam ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ba bi jiöni nyiee kɔn. Muk ruk kä kɔn ni kɔn da̱ŋ wäl bäkɛl. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ cɔmɛ rɛ rɔ nyiri. Ɛn ti yia nööŋ wi̱c ɛn kɛn wuni ti kɔn in bia com. Ɛnɔ. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ gua̱thnikun diaal, bia te mal, ɛn Kinyɛ Ja̱ny. Bye bye.